Tikang ko pa la ngay-an ha trabaho, tas yana, nag-iisip ako na mag-gym kay pira na ka adlaw waray ako makapag-gym. So, tara. Adi, makatikadto na ngani kita yana ha gym, syempre magmomotor la kita. Pero hinay-hinay kay bangin kita sumimplang nga sige ka-video-video niya Eroy. So, mga pira ka minuto, adi na man gud ako ha gym, nakaabot na man gud kay diri man na sinirayo, tapos nakamotor ka pa. Edi mas malaksi, di ba? Pero pwede naman din baktason, pero syempre pag baktason, magji-gym ka pa. Pagkadi mo ha gym, edi rahol ka na, di ka na makakapagbuhat hin maupay. Kulop na ngay-an ako makakapag-gym yana kay morning shift ako, amo ini nga kulop na talaga kita hini makakapagbuhat. So, amo adi yana kay titikangan na naton mag-workout para diri sayang. Kay labi na nga, syempre, nagbabayad kita. Adi ngay-an, nagji-gym, wala naman itits, di naman tunay na lalaki. Abaga, sao ko ha imo, Idoy. Nagji-gym ako para maging healthy, diri kay para magpinadako, ano labot mo kun waray ako hito. Kay ano, an may-ada la ngay-an namon pwede mag-gym, magbuhat. Baga dagos ka la liwat. Ikaw ngani, bangin waray ka hito. Bisan gad mag-ano ko, Idoy, waray ka labot. Kay ikaw, diri ko man ikaw ginpapakialaman, Doy. Kay ikaw, bisan nga mag-ano nga daw, waray ko labot ha imo nga mananap ka kun hin-o ka man. Ayaw paghinalabot, kay di ka man ginlalabtan. Naparayaw ka man liwat dida. Kun naging tunay la ako nga lalaki, Doy, mas may itsura pa ngani ako ha imo, Doy. Kay ano daw la, ano, may mga sugad hito nga mga tawo, ano, mga hilabtanon. Diri man ginpapanlabtan. Ginpapabay-an ko man la kamo. Ako, iyo ako ginpapakialaman. May kanya-kanya kita nga kinabuhi, ayaw pagpinanlabot. Mind your own, siring pa man, di ba? Bisan waray ako hito kay nagagampanan ko pa talaga iton mga trabaho hin tunay nga lalaki kaysa iyo nga diri, an iba damon mga tambay-tambay la, padako la hin mga burat. Pabay-an ko na la ikaw. Mag-bash ka hin mag-bash. So, adi yana, tiuli na ngay-an ako yana. Pero, maagi ngay-an kita yana ha Robinson, kay may-ada ngay-an ako papaliton. Mapalit ngay-an ako hin Nestle cream ngan condense kay naisip ko na magi-grahams ngay-an ako. Amo it maupay, di ba? After gym, maghimo ka hin grahams. Kauupay gud it imo mindset, Idoy. Syempre, damo naman iton magba-bash na nag-gym ka tas maghimo ka hin grahams, kaupay. Pero syempre, diri man ito naton kakaunon yana kay dadad-on ko ito ha trabaho, mga kuan kamo. Tas adi yana, tihuli na ngani la kita. Hala kay, sige, amo gad la adto nga part. Salamat.